mis lugu nad mängivad. Ma saan öelda, mis mina üldse aru sain, mis ei arusaamatuks. Ja tegelikult ma saan muidugi anda tehnilisi soovitusi, kuidas konkreetset stseeni paremini välja mängida. Või siis ka veel pisidetaile, kuidas näitlejad rolli sees täpsemalt saaksid mõtestada oma rolli ja olukorda, kus nad laval on. Ja mida ma ise sellest saan? Tegelikult ma saan siit festivalilt väga hea tunde. See tunne on rõõmu tunne teatri tegemisest. Teater ikkagi avardab inimese maailma. Võib saada nalja, et saab lihtsalt mõnusalt olla ja naerda. Ja samas saab ka tõsisemate teemadega neid enda sees loksutada ja liigutada. Ja kuna teater on ikkagi koostöö, siis see on selline rõõmu ja mure jagamine, mis minu meelest on väga vajalik inimesele. Et ma arvan küll, et ma siin näen, et teatriga tegelemine teeb meile hea. Suurimad tänud! Aitäh!